bhfichead don meán oíche. Ach anois díreach, seo linn ar na bóithre iarainn. An chéad chuid den turas bhí sé cois cósta agus ansan chas an líne ar an intír cois abhainn Mhóra na Mumhan, Réin na hÉireann nó an Irish Rhine mar a déarfá, agus ar ndóigh bhí Caisleán Mór Lios Mór ag féachaint anuas air. I gcás an líne seo, líne Phort Láirge Dhún Garbhán, Lios Mór, b'iad an lucht Duke of Devonshire a chuir mórchuid den airgead ar fáil agus is dócha b'in an fáth go bhfuair sé an t-ainm sin, an leasainm sin, The Duke's Line. They wanted to build a railway between Waterford and Lismore to tap into the rich agricultural area which it was. There was big fishing along, Helvick, Dungarvan, Lismore, Cappoquin, they were all big fishing areas. Rudaí ar nós iasc a dh'fháilt Dé hAoine. Is ar an dtraein a thagadh sé sin chun an bhaile agus bheadh na díoltóirí agus a gcuid cairteacha acu ag dul síos ón stáisiún traenach go dtí an phríomhshráid. B'in an rud tábhachtach maidir le tógáil an líne sin. Chuir sé ar fáil ceangal díreach idir chathair Phort Láirge agus cathair Chorcaí. Bhí fís aige ar chonas an chontae a dh'oscailt agus conas an feabhsú a chur ar chúrsaí gnó agus chúrsaí eacnamaíochta. Comhlacht a bhí ann a thosaigh agus a chaith mórchuid airgid ag tógáil líne a thaistil tré thírdhreach fíorálainn. Bhí spéis ag na tiarnaí talún seo a chairde ón Bhreatain agus a ghaolta ríoga a mhealladh anonn, go háirithe leithéidí Devonshire a raibh na réimsí talún aige agus na cearta iascaigh ar an abhainn, agus ní raibh bealach ab fhearr ná go mbeadh seirbhís traenach go dtí an caisleán féin. Tá stair na mbóithre iarainn ceangailte go dtí pointe áirithe le eachtraí a tharla i stáisiún traenach nó daoine tábhachtacha a thaistil ar na traenacha agus mar sin. Tháinig an Prionsa Edward agus a bhean chéile, an Banphrionsa, ar cuairt go hÉirinn in 1885 agus do dh'fhanadar mar aíonna ag Diúc Devonshire, muintir Cavendish, i gCaisleán an Leasa Mhóir. Agus thugadar turas traenach, turas cáiliúil traenach, as san go dtí an stáisiún so i gCill Mhíodáin chun cuaird a thabhairt ar Thiarna Phort Láirge. Lord Waterford. Tréimhse a bhí saghas conspóideach agus suaite i stair na hÉireann. B'in an t-am go raibh an feachtas ar son Home Rule b'fhéidir ag a bhuaic agus go raibh an-chonspóid leis maidir le cúrsaí talún. Is léir go raibh naimhdeas agus gur eagraíodh saghas feachtaisí a léirigh an míshásamh a bhí ar dhaoine. Nuair a bhíodar i Lios Mór cuireadh an-fháilte rómpa chuir na tionóntaithe agus na huaisle agus na mionuaisle, chuireadar fáilte mhór rómpa. agus deineadh ceiliúradh ar an ócáid. Ach de réir mar a thaistealaíodar soir ansan tré Ceapach Choinn agus Dún Garbhán is in olcas a bhí an bhfáiltiú ag imeacht. Is ag taisteal isteach isteach sa trioblóid a bhí an Prionsa. agus na Gardaí ag bagairt díoltais nó pionóis orthu. Nuair a tháinig sé go Cill Mhic Thomáis ansan bhí an bratach dubh ar foluain agus bhí teachtaireachtaí anso We love nae Prince but Prince Charlie agus a leithéid sin. Agus nuair a tháinig sé anso ansan ní raibh anso ach an t-arm, na Hussars agus mar sin de chun é a chosaint agus chun é a thiontó chomh fada sa charráiste as so go dtí an Currach Mór, áit gur thug sé cuaird ar Thiarna Phort Láirge. Bhain an choismhuintir agus na feirmeoirí agus a lucht tacaíochta úsáid as an turas seo, ní hé lena míshásamh leis an bPriúnsa a thaispeáint ach lena míshásamh leis an tiarna talún agus leis an dream aige siúd a thaispeáint. Aimsir mhór thaistil ab ea an naoú haois déag. Sin aimsir mhór na leabhra taistil chomh maith agus taistealóirí ó thíortha eile a dhéanann cuntas agus cur síos ar Éirinn. Tógadh líne idir Phort Láirge, Loch Garman agus Calafort Ros Láir. Agus bhíodh turasanna traenach á reachtáil as Londain go Cill Airne. Oscail sé na Déise agus an ceantar so do chuairteoirí ó thíortha thar lear, go háirithe ó Shasana. D'oscail sé an tír le haghaidh turasóireachta. Ar ndóigh, ba lucht an rachmais na turasóirí an uair sin agus na móruaisle agus na maithe. Nuair a léann tú an tuairisc atá ar an méid caismirtí agus ionsaithe a bhí sa cheantar seo ag an am, 1920, 21, 22, bhain an t-uafás díobh. leis an mbóthar iarainn, ionsaí ar traein, ionsaí ar stáisiún. Socraíodh go ndéanfaí, go gceapfaí plean ar an 3ú lá Márta 1921. go bhí fhios acu go mbeadh coiste na cúirte le teacht go Dún Garbhán le freastal ar an gcúirt an lá san. An plean a bhí ann ná go gcuirfí isteach ar Impireacht Shasana, más maith leat, agus go gcuirfí isteach ar an gcúirt féin. To intimidate the jurors and make sure that they wouldn't travel any more to hear the apples. Stopfadh an traein san. agus tógadh amach lucht coiste na cúirte, nó an giúiré, ar fad a bhí ansan, agus d'fhágadar san ar thaobh an bhóthair iarainn le cuid de, duine nó beirt den IRA. Siad na hÓglaigh a dúirt le máistir an stáisiúin fios a chur go raibh coiste na cúirte gafa acu siúd, ionas go meallfadh sé amach saighdiúirí ó Dhún Garbhán. Thiocfadh leis an méid sin saighdiúirí. Bhí fórsaí Arm Shasana níos láidre ná fórsaí na Poblachta an lá sin. Thosaigh lucht an IRA ag scaoileadh urchar agus piléar agus lean an chogaíocht ar aghaidh ansan ar feadh 4 uair a chloig, ag déanamh ionsaí ar na saighdiúirí a bhí istigh lonnaithe san áit sin. D'éalaíodar leo siar go Cnoc Maoldúin agus na Comaraigh sa dorchadas. Go deimhin féin, an-chuid den mheath a tháinig ar na bóithre iarainn ins na fichidí agus ins na tríochaidí, gurb é an slad agus an scrios a rinneadh ar na bóithre iarainn le linn an Chogaidh Chathartha ba chúis leis. Le linn Cogadh na gCarad, mar a tugtar air, agus fiú amháin Cogadh na Saoirse, do tharla sé i mórchuid áiteanna gur gearradh línte. B'in, b'iad na hiarnróid an príomhbhealach ceangail, an príomhbhealach tráchtála a bhí idir. Tharla ceann de na na tubaistí, na timpistí ba mheasa a tharla riamh. Ar an gceathrú lá Lúnasa 1922, socraíodh go bpléascfaí an tarbhealach anso i mBaile an Phoill. taobh amuigh de Dhún Garbhán agus go mbrisfí an ceangailt idir Dún Garbhán agus Port Láirge leis an mbóthar iarainn.